আপনারা করলে আর অন্যজন আমরা গাড়ি দিব তো Semua ini bo area bo thayo akti jaga. Nabo Maharani bisi 46 Komorpur 46 constituency ni Maharani bisi wo song charta bisi tu ya khanoi songoro tini bobagrani ko kasar mumbai oro tini strike khai tongo rama rahar ka sutani song jaga Maharani bisi wo angkai tabu bobagra sono ko kasaro je sini manthai soktai song manani bagoi song rabura haro nokhona nangnai bahai ke sagang agungno nangnai aku ya hangga kai song bahai ke manani oboni bagoi no angtei ha Oboni bagano song tini ino rahar ka somong joto jagano sini onko 45 unto 46 unto joto constituency ono joto jagano all tirpura wo song omahai ka bubagrani kasa jangong bai ko kasar ma bai song rahar ka sulai tongo tini koita to koita ka sujang na ara song 6টা to 6টা nang to demand to greater table land nang ne jodi kusobren borok jodi nang ne greater table land no accept heya ken dorok awan sarai kotor sabau na nok chung nokhornai chung obon saite kotor omo ma jat start si obo chung chini jat kisa center government am ba tripura sarkar chung jat kisa phunung mungsi obo mane suru chini jodi no chini dai dai bino borok dina area daktiria hangkai choba kotor tam moni saite kotor chung thanai Jamo bothai mo kajo raha mo Maharani bisi je lama obo boroni simi boro biang thama lama simi ambasaru ani sinimong to ko Komorpur 46 constituency ni block ni vice president ini busuro borok khanara tini chinoro to motamuti to song 1000 to unai ab haikeno nukjago tabuk sok jora kuno gari je chungmani ya chuno lama rohodi chuno masma rohona hinu mai gari rok phang koda phage ta kuno phaiya emon kuno mane jamela to gori ko phaiya ko lai rijagya te bubagrani ko kasarma toi ambulance lai di police gari lai di oborok song lai di to doctor thana rong lai di oborok song lai ro te